Черкесск днацәажәеит. Шәымш бзита, хәду ззаҳбауа арадио азӡырҩцәа. Алитература анирақәа радионаҭра джәықәҳҵеит. Йахьчӏва швгватра ззынахӏырхауа арадионаҭра ари апрограмма акӏвзыршауа йрадио ахӏвахра апхызква йазалхӏхитӏ. Швгӏаззыргӏвы ауи. Щта, дажвытӏгьи щмахва Роза. Пша мкӏчӏвыта йахъыпссгӏаз асквшква йрыцыргатӏ, ауи лшӏарагьи лыпшдзари лымчи йрыуата щардагьи. Йдырмачӏтӏ ауат Роза абзазара йазлымуаз агӏашыкърагьи. Саргьи счкӏвынхым, сквши 67 снарылалхьатӏ, ауаса Роза рахӏа йанмачӏугьи 10 сквшала сара дсахӏбапӏ, кьангьашра алахымкӏва тажвхӏва улыпхьанауаш аныбжь тагылапӏ ауи ужвы. Ауи шгӏаншаз тамамта сара йгьсыздырам, сквшквакӏ рапхъа лагъныта зны Роза лщапӏы шӏылцӏватӏ, гӏазаб ду лхътнахтӏ ауи лщапӏшӏцӏвара. Абыгӏвква йшатахъыз апшта йгьымйыхтӏ, ауи йгӏалцӏла манчкӏ дхьачитӏ, ужвы лаба лымамкӏва дгьныкъвум. Хӏбзазартаква дукӏ йгӏачвыхъарам йгӏалцӏла, зынзамыза дгӏаспшашвитӏ сара Роза, аткван йа апочта санцауа, йа датша уыскӏ ацӏыхъва стагылата, ауи лбзазарта санагӏвсуа. Ауи пхьадза сальам абахӏхитӏ ауи сари, йгӏаншитӏ хӏызлачважвушгьи. Агӏасквша руацӏа «Абаза газет» аредакция апны хӏацынхатӏ Рози сари, лара дкорректорта, саргьи скорреспондентта. Уацӏыхъван сара арадио сынхарныс сырщтитӏ. Лара пенсия даннадза амщтахьгьи ауи хӏъацынхуз анхарта апны сквш бзидздза дынхан дгӏакъвыцӏхтӏ. Лхъазы йгӏазынлыргылыз лгӏвыпхӏчва кӏара-цӏи дырхъа йахъвауа йцищтара, ага ауаса йаъазтынгьи Роза уыжвгӏандзара йшылылшауа апшта, лпенсия мач йгӏалылхуамца лыпхӏчва дырцхърагӏитӏ йырфушла йыршвырцушла, датша йыззыбжу атшытмытквала. Хӏан йапхьадзагьи Роза ажва заджвыкӏгьи лымхӏваскӏва, ллакта сштапшсахӏатуа лнашха аща сзыщаквыргылитӏ. Ауи лгвыргъьарагьи лнашхыйарагьи, лгвыгъарагьи лгвакъвпрагьи, закӏ шгӏалдахӏвызгьи закӏ шгӏалдамыхӏвызгьи лгӏвылакӏ йгӏасархӏвитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи датшагьи закӏ лылызбгӏитӏ сара Роза. Хӏан йапхьадзагьи ауи къдзара пшдза зщарду, уасаражвра злу абаза бызшвала дгӏасачважвитӏ. Ауи лажваква сдырхъвыцитӏ, ауырата сгвы йтымцӏхуата йгӏатахитӏ. Йшаъула, «Абаза газет» аредакция апны корректорта даннхуз абаза ажва пшдза щарда йылхъмаштылхуата лгвы йталкӏытӏ ауи. Ауат уыжвгӏандзарагьи абаза бызшвала данчважвауа щардата йгӏалшӏатыцӏитӏ. Пшдзапӏ ауи лажваква, удырхӏвапситӏ ауи лажваква. Йыдзызи йпсызи гьузахънырхӏвыхуам, лхӏватӏ мшкӏы Роза хӏанйата сальам анабахӏхьа амщтахь. Йачӏва ауи ззыбхӏвауа? сазцӏгӏатӏ саргьи, ауи йылхӏваз злырцауа гӏасгвнымгӏвуата. Ауаса йсзырхӏвауа йахъа йызбаз апхыз акӏвпӏ. Хайырхатӏ, Аллахӏ дузыразхатӏ. Ауи апхыз сарынашхыйатӏ, сбзазара сазнархъвыцхтӏ. Аллахӏ йду йсзиргӏварагӏатӏ араса йасхӏвауа, апсра шспыру гӏаснахӏвтӏ. Аквтӏу ашырдз йшайпхызуа йашӏырпшыпӏ суыс. Ужвы йсызгӏанхахыз сбзазара тшыт апны рахӏа йхъадата йспхьадзауа закӏ акӏвпӏ сара спхыз йснарбаз. Араъа сара йгӏасгвынгӏвытӏ Роза квтӏыхъкӏ йблыблуа йшылуацӏу, ауи йамагӏну гӏасалхӏвта, ауи ауысла сара сгвгӏанаграквагьи слырхӏварныс шылтахъу сыласхӏватӏ. Ауи йгӏалцӏла ауи лажва дапсымкъьауата слыздзыргӏвырныс йаквскӏтӏ. Хӏвра йачӏва пшдзала йхъгӏвата гъвгъвара дукӏ щтӏан спахьла, лхӏван дгӏалагатӏ ауи лпхыз ахӏвара. Ауи агъвгъвара ду адзакӏьа йшвыз зымгӏва шкӏвокӏвата гӏвычӏвгӏвыс пшдзакӏ дгылан. Ауи дмальаъикьпӏ хӏва заджв йбжьы гӏагатӏ. Амальаик йнапӏы сзыгӏайчпатӏ, йара йахьыла сцара шатахъу гӏанайыркӏуата. Ауат ажваква анылхӏва, жьара йгӏанымхауата дрыцхӏасщатӏ сара Роза. Апсра хьшвашва алпыраз йгьахъазымызтӏ ауаса йзалыз. Ауи зымгӏвагьи хӏпырапӏ, йайцӏвыйа ари адуней апшдза ду дыквбзазауищтара, ауи бзирата йылбахьу. Шӏас лымамкӏва дынхатӏ. Йгӏалынхуз ахча лари лгӏвыпхӏчви йъарзымхъауа йгӏалцӏла аколхоз апны йанагӏахарыз сандырйа рашвачӏвы гӏалахвуанта, ауи асабшаквала, мтшашаквала йылрашвун. Ахча йахъазымкӏва ауи афачыгӏвгьи гӏалыртуан Роза. Аратквагьи лахъвахъасраквакӏла сгвы йгӏанагхтӏ сара. Хан йхъвшва мгӏа пшдза дукӏгьи ахъагылан, ауи хъацӏыхъва змамыз агъвгъвара апхыз даквчважвун атажв. Амальаик йнапӏы атагӏайчпахтӏ, сахьыла багӏа йанайыркӏуата. Йгӏасгвынгӏвытӏ ауаъа йымкъвахуата ахратла сшырзшӏитуашыз ауи сара. Апхдзы гӏасыквначватӏ, сгвмачӏтӏ ауаъа. Ужвыгьи сгӏвыпхӏчва йшстахъу апшта йгьщаквымгылстӏ. Йара акӏвпӏта, йахьчӏва хӏбзазара баргвхатӏ. Тӏакӏв сыкврызла ари адуней, ужвыгьи сгӏвыпхӏчва тӏакӏв сырцхърагӏарныс сылырша, – схӏван амальаик сйыхӏватӏ сара. Ауаса ауи джьауап гӏасйымтуата йсхӏваз даквдзыргӏвытӏ. Мацӏвысрашва йсызгӏайтӏ ауаъа датшагьи хъвыцракӏ. Сара йсылу агвчӏагӏви арыцхӏащари Роза дхъдырдзарныс гьрылымшушызтӏ ауат алахъвахъасраква рпны. Ауи акӏвзапӏ йаргьи зныкӏ ахъазла ажва гьйсзымхӏвахуата сгыланхата ауи сызлыздзыргӏвуаз. Ауи корректорта данхуз, абаза газет аномер пхьадза йаншвалуаз агӏвыраква дшрыпхьузгьи, лылаква дырмайгьдзауата ауат хӏарыф-хӏарыф дшырхъысуазгьи, йылхуз ауыс зымгӏва хӏшарыразуазгьи сгвы йгӏанагхтӏ. Ауи аъара зпхдзы щардата зуагӏа пшдза рыхъазла йкӏазрыцӏваз агӏвычӏвгӏвыс лыхьыз ужвы йшаквнагу апшта йгӏарымхӏвахуагьи сарынашхыйатӏ. Йыдзызи псызи анузыгӏахънымырхӏвхуаш сазаргванхитӏ саргьи хӏва йсзырхӏвауа ауи акӏвпӏ, йатажвыквылцӏахтӏ Роза ачважвара. Ауи гӏасгвыннаргӏвытӏ ауи апхыз. Аджьаль гӏашӏазрысуаш къару сара йгьсымагвщам. Ауи ангӏадзуш сазпшитӏ. Ауат ахъвыцраква схъаквынцӏ дрыхвхуа сгылазымца, амальаик дызквгылаз агъвгъвара йачӏва йгӏаквпссгӏан гӏвхӏвыхӏв хвыцкӏ тшгӏащтӏырхтӏ. Ауат хварздзауа тшытракӏ ахӏауа йалан, уацӏыхъван сахьыла йгӏапссгӏан, азакӏы сарма жвгӏвахъа, азакӏгьи сагъьма жвгӏвахъа йгӏарыквчӏватӏ. Йапшгъвычвын ауат агӏвхӏвыхӏвквгьи. Кьазула йгъвыргъвыруа жьакӏ абархӏвкватӏ ауаъа ахӏвыхӏвква. Йшаъазла ауат сара суыс йаквчважвун, сгӏабзазауищтара йсылшахьази йсылымшахьази алырх-алырцӏун. Сара йсгӏапсахьу ахв щаквдыргылхнысгьи закӏы гьазхӏвамызтӏ, йгьахъазгӏвацахӏвыхӏвымызтӏ ауат. Дшӏаркӏвата лкыт цри дгӏатыцӏын акъала дгӏатанагатӏ Роза. Нхарта уауырныс гьбаргвымызтӏ ауи агӏан, дъанхушызгьи ласдза йгӏалоутӏ. Лтахӏацарагьи баргвыри пӏараси гьанымйатӏ, дъабзазушызгьи гӏалаутӏ. Асквшква цун. Лкыт цри лари адызкӏылу ахацква рпхьадзара йалдзгӏун рыцӏа-рыцӏа, лзыгӏачва ргванква йажвыпхьадза кьазула адуней рхӏваджьтӏ. Ауасамцара лкыт цри дцарнысгьи зпны дадгылуашыз длымахымкӏва дгӏанхатӏ Роза. Анцӏрала йылбзазартахатӏ акъала. Ауи апхыз сзызнархъвыцыз удырума? – лхӏватӏ Роза йащтагӏайуата. Спсы рыквын, сгӏазхъшаз ацӏу акыт сызгата сыцӏазцӏуш уагӏа гьаъам. Сгӏвыпхӏчва ауи гьырзычпушым. Закӏытагьи сгьзамщтсатӏ сара ари акъала. Йанакӏвызлакӏгьи сара сгвы йтан йгьи йтаркӏвапӏ сызтадрийыз Скъарапагва. Ауаъа айсра йаладзыз саба рыцхӏагьи дсхъарпахымкӏва хӏан лхъазы хӏгӏадзынлыргылтӏ саргьи, сайщчвагьи сайхщчвагьи, ауи хӏылрыгӏвычӏвгӏвыстӏ хӏара. Хӏангьи кӏара цӏитӏта дгьсымахым. гьсымахым, ащагьи ахщагьи гьсымахым, йсымаху хӏан рыцхӏа йылпщылу агӏгвалашвахраква ракӏвапӏ. Ансимшгьи ауи сгӏвылакӏ дгӏарыцӏагылхитӏта, зигӏва-зигӏвата йапшымкӏва дгӏасгвалашвахитӏ. Абар ауи анапшхара хӏан рыцхӏа сгвыла слачважвитӏ сара. Гвасрати гвыргъьарати йсыму ауи йласхӏвитӏ. Йсхӏвуш саналгара сгвы рыцӏа йтынчхитӏ. Хӏан рыцхӏагьи ллакта лашарата, ужвыгьи сара дукӏла дгӏасайгвгъауазшва, сгӏвылакӏ дрыцӏагылапӏ ауат алахъвахъасраква рагӏан. Абар ауаса ансимшгьи хӏан рыцхӏа слызхъвыцхитӏ, ауи йылпщылу агӏгвалашвахраква срылата сбзазитӏ. Ауаъа ауи лчважвара шӏалрыстӏ, лыладзква гӏахъххылтӏ, лгвы пшкахан ажвакӏгьи гьылзымхӏвахтӏ. Пхыз бзи Алахӏ йбйырбатӏ, Роза, схӏватӏ сара, атажв дсырдзахырныс сгвыгъата. Апхӏчва харзынаква бмымапӏ, закӏы бахъымгвыргӏван, пцӏыхъвала уагӏа бмымапӏ, Алахӏ йбзирала. Ауат сажваква дщаквыркӏытӏ Роза. Ауи сари хӏан йарагьи ауыла йалхӏырган хӏакъвыцӏхтӏ ауи атшын. Ауи агӏаншара амщтахь гӏамта тшыткӏ ахъыцӏтӏ. Уахъыкӏ пхызкӏ збатӏ саргьи. Гьышвмахва Роза лпхыз закӏыла йашӏырпшын ауи, закӏылагьи йапщылан. Шарпны сгӏашӏыхатӏ сара. Сгӏагылын, ауахъ йызбаз апхыз сгвыгьи схъагьи йыртата, хъвыцырта-гӏвыртата йгӏасрысабапуа апещ снашылхтӏ. Хайырхатӏ спхыз хӏва сгвыла йсхӏван, астоль садзхъачӏватӏ. Ауаъа апхыз йызбаз ахъа салаган ацӏыхъвадза йгӏасгвалашвахтӏ. Абазинка дзыгӏвчкӏвын сатшпынгылан, пхыншуара амшын, ацӏлаква рыжьури, адзыгӏв йахъагылаз апша гвахъви ашуара сачвырхчауа сыргвылакӏын. Йсымхъычуата адзыгӏв атолкъвынчкӏвынква сырпшуан, ауат йгӏархъггӏуз абжьы йсымхъычуата сыздзыргӏвуан. Йызнымкӏва сцитӏта, ари адзыгӏвчкӏвын сатшпынгылитӏ сара. Сгвы тшпснащитӏ араъа, шӏа самамкӏва, абзазара йгӏасыланацӏауа агӏапсара араъа ласыта йратыхитӏ. Ауи акӏвзапӏ йаргьи ари адзыгӏвчкӏвыни йгвыми йзырзаласцӏаз сара ауысаква. Ауаса сшгылазымца адзыгӏв ауахьауа йтшпыла, дъахьлагӏаншазгьи гӏасгвнымгӏвуата, гӏвычӏвгӏвыс пшдзакӏ дгӏатшпынгылтӏ. Ауи йчгӏвычаква шкӏвокӏвасышын, анурква йхъагылаз амара нурква йрапшта йкӏкӏун. Напӏы гьсзыгӏайымчпатӏ ауи сара, ауаса дгӏасачважватӏ. Салам алейкум, йхӏван быжьгвапала салам гӏасайхтӏ ауи. Уа алейкум салам, Алахӏ бзи йгӏайбаз, схӏван джьауап йыстхтӏ ауи. Ауат сажваква шйгвапхаз йылызбгӏатӏ сара ауи агӏвычӏвгӏвыс, тшытракӏ закӏгьи йымхӏвахуата, йгӏвыла лашаракӏла сгӏайырхъвыхтӏ ауи. Тамампӏ йухӏваз, сара Алахӏ сицӏвыпӏ, йхӏватӏ ауи йцӏыхъвахауата. Ауи зпхыз ауазхӏвыз Розагьи уаргьи Алахӏ йылпха гӏашвквнайыргатӏ. Ауаса йзаъу, ауыгьи уаргьи швыбызшва цри швъазцӏабыргу, йахъцата бзи йъажвбо уара акӏвапӏ. Уара угӏабзазауищтара, хъацӏара злу, кърар зму гӏвычӏвгӏвыс щардагӏв урынйатӏ, угӏвыраква рпны ауат уъарыквчважвауа бзира ду алапӏ, уыс баргвыпӏ уара йухауа, учхӏари уазгӏашыкъри ауи йазуырхъарныс уылшитӏ. Адуней уъадзакву, узтагылу амгӏва утымцӏын, угӏазрийыз уани уаби зынгьи йухъумраштылын, ауи уасхӏварныс акӏвпӏ йахьчӏва араса сызуызгӏайыз. Ауаса йанихӏва, ауи агӏвычӏвгӏвыс чгӏвыча шкӏвокӏва дъацазгьи сымдыруата дыдзхтӏ. Ауаъа сара йгӏасгвынгӏвытӏ ауи Алахӏ ймалаикь шйакӏвыз. Ауаъа абаза бызшвала арат ажваква абазинка дзыгӏвчкӏвын йгӏахъггӏан йызгӏатӏ: Апрачӏв шкӏвокӏва, йачӏва джьара ргӏашӏыхамта, ауасаражвква рытшгӏва, ахъвахӏква, Генрих Гейне йуысара йауата ауысаква, атшыгӏв шкӏвокӏва йашва, О, сылахь атшгӏва, умаразтӏ уара, ахабар гӏвоква руасйат, амгӏвакви алахькви, абаза хӏитынха, датшагьи, датшагьи, датшагьи. Ауат рыхъазла йуымахым уангьи уабагьи, пасачва ахрат йцахыз упахӏбагьи узыразпӏ. Ауаъа зынла сани саби йырзынархата йгӏансыршаз сгӏвыраквагьи, спахӏба Руслан рыцхӏа йзызгӏвыз агӏвыраква хъвахӏква, сквш 25 рымщтахь ауи йыхьыз зхъсхӏвалгӏаз уысала йгӏву сроман «Абаза хӏитынха» гӏасгвалашвахтӏ. Йгӏасгвалашвахтӏ ауи данабгаз, 10 сквшакӏ раъара дыртан ауи агӏан. Джьгватан Къали йроман «Хьапщ джьуар» йалу ажва джьащахъваква ансырхъвыхуаз дгӏасцхърагӏарныс шитахъыз. Ауи агӏан Къали йроман йауу ажва нахъабзидздза Руслан йара йнапӏыла акарточкаква йырницӏатӏ. Ауат акарточкаква йахьчӏва йъагӏадзазгьи йсымрыдзуата сархив йалапӏ. Ауат ракӏвымкӏвагьи йгӏасгвалашвахтӏ ауат зыхьызква адзыгӏв йгӏахъкӏгӏаз сгӏвыраква. Адуней йгӏаквылра ахъазла гӏамта ауыра срыдынхалра, ауи ахъазла мгӏва ауыра сгӏахъысра шатахъыз, абаза бызшва абайара зъара йнадзауа здырырныс стахъын сара ауи агӏан. Йстахъын, йгьахъазым, азгӏашыкъра ду азсыман ауи. Ауаса абаза бызшва сауацӏалпхьадза ацӏолара йгьалымдзгӏузтӏ рахӏагьи йалахӏун. Йара йахьчӏвагьи ауи ауыс рхъйарныс сгвы йтаркӏвапӏ сара, ауи садынхалыркӏвитӏ, ауаса сгвы йту ацӏыхъвадза йнасырдзарныс гьсылшум сара. Ауи аъарала йбайапӏ, ауи аъарала йцӏолапӏ абаза бызшва. Ауи апхыз сшаларкӏваз йгӏасгвалашвахтӏ сара зны, агалагьи счкӏвыныркӏвата, хӏара хӏбызшвадырыгӏв бзи Тобыль Нурия Толистан йпхӏа йгӏасалхӏвыз: абаза бызшва йапщылата хӏыздынхалра атахъыта йхӏпыру зджьара йгӏанымхахуата йщардапӏ, – лхӏватӏ Нурия ауи агӏан. Ауат зымгӏва сара схъазы йсхуштӏ хӏва угвы адзакӏьагьи йгӏанауымрыгын. Швара швгӏаздзыргӏвытӏ ари апрограмма акӏвзыршауа йкъальам йгӏахъыцӏыз арадио гӏахӏхӏвахра «Апхызква йгӏалхӏхыз атшчӏвара». Алитература анйараква радиоанатор ауыла лхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.